Poila no jotona hambai te lamsogo ani YouTube channel o ang norokni bagui haina hai kwtar video tubui faikha abo hinkhe NLFT ATTF tini je jompui jola 7th Battalion TSR camp o borok je surrender khlaimani silailok yafarwi aboni twiwi ang tini norokno details sawui khwnarwnai tei mangpili bo phunuknai. Kebo tongmung no ani channel o kwtar naiwi tongkha hinkhe channel no subscribe khlainani tapak di. Central Government bai NLFT ATTF kaisa agreement wngmani yak uro tini borok jompui jola 7th Battalion TSR camp o borok surrender khlaikha bongni sakni silailok yafarmani bisingtwi. O jaga manjakha Tripura ha ni Chief Minister tei Tripura ha ni bubak rok bo. खोल के रख दीजिए एक काम खोल के रखो Paithak jora nai tongmani bagui jotoni hambai tai NLFT ATTF surrender khlaimani kaham da khlaikha na hamya khlaio norok comment khaisa di tei jotoni hambai tei khulumkha.